ünlü ismin sahne şefliğini yapmış Ünal Sarıkaya. Çalıştığı isimler arasında efsaneler de var. İbrahim Tatlıses'ten Müslüm Gürses'e kadar birçok ünlü isimlere eşlik ettim. Sahne şefliği yaptım. Ünal Sarıkaya müzikte ikinci sayfasını açtı. İstanbul ve Ben'de müzisyenlerin yalnızlığını anlatıyor Sarıkaya. Hayatımızı bir anlamda anlatıyor. Akşam olunca, gün batınca, İstanbul ve ben yalnız kalınca diyor. Akşam olunca, gün batınca, İstanbul ve ben yalnız kalınca. Best Model finalistlerinden manken Cansu